Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat kembali lagi ke channel Syarizan Marajat. Terima kasih kepada teman-teman yang telah subscribe kepada channel ini. Kepada teman-teman yang baru jumpa channel ini, mohon untuk tekan butang subscribe dan juga butang loceng. Untuk video reaksi hari ini, aku nak react kepada satu video yang agak menarik, iaitu video yang bertajuk Enggak Menyangka 6 Pemain Dunia Ini Adalah Keturunan Indonesia. Kita nak lihat siapa 6 pemain tersebut. Jom kita react video tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Pemain bola dunia berdarah Indonesia. Wow. Ui, dia jong lah. Sepak bola Indonesia punya banyak bakat-bakat muda yang pernah dan sedang bermain di Eropa. Tujuannya ya karena level sepak bola Eropa sangat luar biasa tinggi dibanding Liga Indonesia. Selain itu, faktor popularitas sepak bola Eropa juga adalah salah satu alasan para pemain Indonesia bermimpi untuk bermain di sana. Ada beberapa nama yang pernah bermain dan juga sedang bermain di Eropa. Yang terbaru ada Egy Maulana Fikri yang main di Liga Polandia. Ada juga Kurniawan Dwi Yulianto yang sempat menimba ilmu di Sampdoria dan masih banyak lagi. Selain nama-nama tadi, sebenarnya ada banyak pemain terkenal lainnya yang punya darah Indonesia dan juga merupakan keturunan Indonesia yang bermain di Eropa. Berikut adalah pemain sepak bola dunia yang punya darah Indonesia. Fantasia Football. Sebelumnya untuk teman-teman supporter, ayo subscribe Fake Asia Football dan guys, dukung terus sepak bola Indonesia. Emilio Audero Mulyadi. Wow. Audero Mulyadi. Sampdoria guys. Emilio Audero adalah seorang pemain sepak bola yang kini bermain di Liga Italia bersama Sampdoria. Nah, wow, dari nama belakangnya aja udah ketahuan lah ya, dia punya darah Indonesia. Emil lahir di Mataram, Nusa Tenggara Barat. Anak dari pasangan Edi Mulyadi dan Antonella Audero ini lebih memilih membela timnas Italia ketimbang timnas Indonesia. Yaitu jelas lah ya, karena level timnas Indonesia sama timnas Italia itu beda jauh banget. Bahkan untuk masuk ke Piala Dunia pun kita susah banget. Up guys. Raja Nainggolan. Nainggolan nih. Ini padu guys. Nainggolan. Raja Nainggolan adalah pemain timnas Belgia yang kini membela tim asal Italia yaitu Cagliari dengan status pinjaman dari Inter Milan. Raja Nainggolan juga adalah salah satu pemain keturunan Indonesia. Dia punya darah Medan, semua keluarganya Medan, pun berdarah Batak. Penggunaan nama Nainggolan di jersey-nya adalah salah satu bentuk kecintaannya terhadap Indonesia. Yang membela timnas Belanda dan mempunyai darah Indonesia. Darah Indonesia yang dimilikinya didapat dari sang ibu yang berasal dari Ambon, sementara ayahnya adalah orang Suriname, yang mayoritas penduduk Suriname adalah orang Jawa. Namun walau begitu, Nigel de Jong memilih untuk membela timnas Belanda dan karirnya pun sangat sukses di timnas Belanda dengan 81 poin. John Heitinga. Tiga bukan kaleng-kaleng. John Heitinga adalah pemain yang berasal dari Belanda.
lagi-lagi dari negeri kincir angin. John Heitinga punya darah Indonesia dari ayahnya yang lahir di Jakarta dan kakeknya yang berasal dari Pulau Belitung. Beberapa klub yang pernah dibelanya adalah Ajax Amsterdam, Atletico Madrid, Everton, dan Fulham. Van Persie. Robin van Persie. Robin van Persie. Siapa yang tak kenal dengan legenda Arsenal yang satu ini? Robin van Persie adalah pemain asal Belanda yang tahun 2019 lalu telah memutuskan untuk pensiun di klub Liga Belanda yaitu Feyenoord. Van Persie pernah bilang kalau dia punya hubungan dengan Indonesia karena kakek dan ayahnya bekerja di Hindia Belanda sebagai angkatan laut kerajaan Belanda. Disebut-sebut juga bahwa nenek dari ibunya berasal dari Surabaya. Dan dari hal itu diyakini bahwa Robin van Persie memiliki darah Indonesia. Giovanni van Bronckhorst. Aduh juga nih. Kebanyakan jalan pada Belanda, guys. Yalah, sebab Belanda. Van Bronckhorst adalah kapten timnas Belanda kan? Pada gelaran Piala Dunia 2010 di Afrika Selatan. Dia adalah salah satu pemain Belanda yang memiliki darah Indonesia. Darah Indonesia yang dimilikinya berasal dari sang ibu, Francien Sapulete, yang merupakan orang asli Maluku. Pemain andalan timnas Belanda ini berkarir di beberapa tim top dunia seperti Arsenal dan Barcelona. Nah, itulah beberapa pemain top dunia yang mempunyai darah Indonesia. Kita patut bangga dan boleh kecewa karena mereka tidak memilih timnas Indonesia, namun itu semua adalah pilihan, jadi ya udahlah. Oke, jadi ya siapa udahlah. Lagi nih pemain dunia yang punya darah Indonesia? Oke guys, itu dia pemain-pemain yang mempunyai darah Indonesia. Bukan pemain biasa guys, pemain-pemain yang kita kenali, yang terkenal sama ada di peringkat klub ataupun di negara. Wow, memang mantap guys . Barulah aku tahu . Alright guys, kalau teman-teman suka video ni, jangan lupa untuk tekan like video ni. Kalau ada komen, boleh tinggalkan di kolom komentar guys. Oke, kepada teman-teman yang masih lagi belum subscribe, mohon untuk tekan butang subscribe dan juga butang loceng. Kita jumpa dalam video reaksi akan datang guys. Assalamualaikum.